Tveggja ára kona í Bolungarvík hefur náð sér af COVID-19, sigrast á berklum tvisvar, lifað af tvær heimstyrjaldir, auk þess sem hún slapp við spænskuveikina. Hún losnaði úr sóttkví í dag og fékk að hitta barnabarn sitt í fyrsta skipti í 2 mánuði. Sóttvarnalæknir ætlar að flýta því að aflétta samkomu takmörkunum. 25. maí má opna líkamsræktarstöðvar, fjöldi þeirra sem koma saman verður hækkaður í minnstu 100 og 2 metra reglan að mestu aflögð. Formaður samtaka atvinnulífsins segir allt annað svigrúm til staðar nú en við gerð lífskjarasamningsins. Verkalýðshreyfingin mætti sína meiri skilning á ástandinu, standa þurfi vörð störf. Einnig stærstu sjónvarpsstöð Filippseyja var skipað að hætta útsendingum í gær. Stöðin hefur verið gagnrýnin í garð stjórnvalda þar í landi. Mannréttindasamtök segja málið aðför að fjölmiðlafrelsi. Mikið tekjufall blasir við í ferðaþjónustu í Mývatnssveit og vonir eru helst bundnar við íslenska ferðamenn í sumar. Spáð 30% atvinnuleysi í Skútustaðahreppi í maí. Gott kvöld. Helga Guðmundsdóttir, 102 ára bólvíkingur sem sýktist af COVID-19, hefur náð sér að fullu. Hún útskrifaðist úr sóttkví í dag og fékk að hitta barnabarn sitt í fyrsta skipti í 2 mánuði. Helga Guðmundsdóttir býr á Bergi í Bolungarvík. Hún smitaðist eftir að veiran greindist þar innan hús í byrjun apríl og veiktist. Helga fædd 1917 fyrir tíma spænsku veikinar og hefur því lifað 2 heimstyrjaldir og 2 heimsfaraldra. Það var voða gott veður. Já, og stór dagur í dag, þú ert laus úr sóttkví. Já, þetta það. Og læknuð af COVID. Já, það var gott. Þá veiktist Helga einnig tvisvar af berklum og var í seinna skiptið í hálft ár á Vífilsstöðum. Svo ég búin að fá þetta allt, takk ég. Aldeilis. Og hvernig var það að fá berkla í samanburði við það að fá COVID? Ítti hugmynda það, ég var bara... Ég ætlaði í skóla og ég gat átt engað bara pening. Ha. Svo ég, ég fór 3 mánuðir svo það var ekki meira skólagöngu. Svo fór ég bara að vinna. Já, þegar þú fyrst berklana. Já. Ég fekk það þegar ég var ung. Já. En svo tók það sér battur þegar ég gekk með Agnar. Og svo lifi ég svona lengi og allt í lagi. Æ, þetta er svona. Nú þegar Helga laus úr sóttkví hún frjálsari ferða sinna en hún hefur verið í margar vikur. Barnabarn hennar Ragnhildur fékk að hitta hana í eigin persónu í fyrsta skipti í 2 mánuði. Hamingja með daginn. Þú ert bara laus úr þessar sóttkví. Þetta er hvort að mamma koma alveg nær. Hvað segir þetta? Ég segi bara allt fínt. Mér þykir virkilega vænt að hafa verið hérna og þegar að við bara fengum fréttirnar að hún væri laus úr sóttkví, við bara vissum það ekki. Þannig að þetta var bara alveg yndislegt síðan 12. mars. Við höfum bara haft svona svolítið prógram. Ég búin að reyna að koma hérna gluggann daglega og þannig að hún hafi svona eitthvað fyrir stafni og hitti einhvern og við erum búin að reyna að spjalla í gegnum gluggann. Agnes barnabarn Helgu hefur starfað sem bakvörður á Bergi ásamt fleiri afkomendum. Það komu tíma sem að þetta var svolítið svona að þurfa að vera alltaf í sem búning. Þú veist, þetta náttúrulega amma mann sem að, þú veist, ég var mikið hjá þegar ég var lítil og gat farið upp í tilna svolítið og varum svona svo smá eitruð, það var svolítið svona óþægilegt, sko. En þess vegna er svo ótrúlega frelsi bara að geta hitt hana án þess að vera í búning. Mér veist það alveg bara ómetanlegt. Ég samt alveg kláraði að jákvæðnin hafi komið henni svo langt. Við vorum að reyna að rifja upp, við munum aldrei eftir henni vera reiða eða töða yfir ykkuru eða bara aldrei neitt svoleiðis. Þannig að hún ótrúlega flott fyrirmynd. Helga elsti núlifandi bólvíkingurinn og fagnar 103 ára afmæli eftir nokkra daga, 17. maí. Og kannski rétt í tæka tíð til að fagna afmælinu? Já. Ef það einhvern tíma tilfinu, það held ég að sé núna. Hægt verður að opna líkamsræktarstöðvar 25. maí og þá mega fleiri koma saman en nú. Eftir það verður 2 metra reglan ekki ófrávíkjanleg. Ekkert COVID-19 smit greindist hér á landi í gær, 3. daginn í röð. Ég til sem okkur ljóst að okkur hefur gengið mjög vel að hemja þennan faraldur til þessa vegna góðra samvinnu
við almenning og því að almenningur hefur farið eftir því sem hann hefur verið beðin um. Og því ástæða til þess að fara heldur hraðar í afléttingar en áður hefur verið boðað. Og að höfðu samráði við ráðherra þá nú stefnt að því að næsta skref í afléttingu verði þremur vikum eftir fyrsta skrefið eða þann 25. maí næstkomandi. Sundlaugar opna viku fyrr. Starfsemi þeirra verður þó ákveðnum takmörkunum háð. Þórólfur segir mikinn mun á smithættu á sundstöðum og líkamsræktarstöðum. Líkamsræktarstöðar eru allt öðruvísi að miklu meiri nánd, miklu meiri fleiri snertifletir, miklu erfiðar að þrýfa og sótthreinsa á milli einstaklinga og alla þessa fleti sem þar eru fyrir heldur en í sundi. Í sundi kemur fólk saman í búningsklefa, klórin sem í vatninu, hann drepur veiruna eða veiran þrýfst ekki í slíku vatni þannig að áhættan er að mínu mati miklu minni í sundi heldur en á líkamsræktarstöðum. 25. maí verður heimilt að opna líkamsræktarstöðvar en óvíst hvort einnig megi opna skemmtistaði og krár. Fjöldi þeirra sem mega koma saman verður hækkaður upp í að minnsta kosti 100. Samhliða þessu að þá verður líka á þessum stöðum mörgum hverjum aflétt þessari 2 metra reglu. Reglan verði því ekki ófrávíkjanleg í allri starfsemi, heldur megi skilgreina hana sem hluta af einstaklingsbundnum sýkingavörnum, líkt á handþvotti og notkun handsprits. Aftur á móti kemur til greina að gera þá kröfu að ávallt verði tryggt að þeir sem vilja geti fylgt reglunni. Að gefa fólki kost á mörgum stöðum að nýta sér þessa 2 metra reglu þá erum við sérstaklega að tala viðkvæma hópa. Og þessu tengt. Í Kastljósi verður rætt við Breka Karlsson formann neytendasamtakanna rétt fólks til endurgreiðslu vegna þjónustu sem ekki hefur verið veitt vegna kórónuveirunnar. Þá verður einnig fjallað umdeilt frumvarp að kaupendur pakkaferða fái ekki endurgreitt að fullu eins og lög kveða á heldur fái inneignarnotu til nota síðar. Enn óvíst hvenær fyrirtæki geta sótt brúarlán sem ríkisstjórnin kynnti í mars. Stefnt að því að opna fyrir umsóknir stuðningslán og lokunarstyrki í lok þessa mánaðar. Ríkisstjórnin hefur frá 21. mars kynnt á þriðja tug aðgerða, stórar sem smáar, til að bregðast við COVID-19. Flestar þeirra eru þegar komnar til framkvæmda. Þeirra umfangsmest hlutabótaleiðin, þar sem tugir þúsunda hafa fengið atvinnuleysisbætur á móti skertu starfshlutfalli. En svo eru aðra aðgerðir sem hafa verið boðar en hafa ekki komist til framkvæmda að margvíslegum ástæðum. Deila átti 350 milljónum til einkarekinna fjölmiðla en ekkert bólar á því og mun vera ágreiningur innan stjórnarmeirihlutans sem aðferðafræðina. Stefnt að útgreiðslu fyrir 1. september. Starfshópur vinnur enn að útfærslu á ferðaávísunum sem senda á landsmönnum og íþróttafélög bíða enn eftir sínu styrkjum en samið hefur verið ISÍ að útdeila þeim. Verkefnið Allir vinna var útvikkað í 1. pakka ríkisstjórnarinnar þannig að það nær nú meðal annars til bílaveikirða. En enn ekki búið að opna fyrir umsóknir endurgreiðslu. Samkvæmt upplýsingu frá skattunum vinna á lokometrunum og standa vonandi til þess að opna fyrir umsóknir á næstu dögum. Brúarlán sem áttu að veita fyrirtækjum í rekstrarvanda og voru kynntan 21. mars eru enn ekki komið til framkvæmda. Það var ekki fyrir síðasta fimmtudag sem bankarnir fengu kynningu á samningsdrögum frá stjórnvöldum. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu þarf að fara yfir ýmis hagnýtt atriði áður en hægt verður að bjóða fyrirtækjum lánin. Frá bönkunum fengust þau svör að vinnu við lánin sé enn ólokið og gátu þeir ekki gefið svörum hvenær úrræði verið tilbúið. Það sé þó líklega í vikum talið frekar en dögum. Þá ekki heldur vitað hver eftirspurnin verður þótt bankarnir hafi vissulega fengið fyrirspurnir á lánin. Bæði standi fyrirtækjum önnur úrræði til boða og þá sé óljóst hversu mörg fyrirtæki uppfylli skilyrði fyrir lánunum. Frumvörp lokunarstyrki og stuðningslán fyrir smá og meðalstór fyrirtæki eru enn í meðförum þingsins og á þá eftir að ákveða útfærslu. Vonir standa til þess að hægt verði að sækja þessi úrræði í lok mánaðar. Formaður Samtaka atvinnulífsins segir að allt annað svigrúm sé til kjarasamninga nú en þegar lífskjarasamningarnir voru gerðir. Hann tekur undir orð Bjarna Benediktssonar fjármálaráðherra í fréttum RÚV í gær þar sem Bjarni sagði að forsendur lífskjarasamningsins stæðu tæft. Halldór segir gjörbreyttar forsendur í efnahagslífinu nú, hvort sem liti sé til fyrirtækja eða hins opinbera og 55.000 manns þykja atvinnuleysisbætur að hluta til eða öllu leiti. Hann segist taka undir orð fjármálaráðherra að einkennlegt væri að enn væri verið að gera kjarasamninga sem byggðu á ársgömlum forsendum. Halldór vill ekki svara því hvort samningum verði sagt upp í haust vegna forsendu brests líkt og ákvæði leyfa. Ég mun náttúrulega fyrst ræða það við viðsemendur hringin í kringum landið
Ég vænti þess því miður að sumarið verði þungt fyrir marga og vonast til þess að verkalýðshreyfingin og Samtök atvinnulífsins náið skynsamlegri lausn sem fyrst og fremst verið fólkinni því að standa vörð um störf í landinu en er það ólíðandi öllum að það séu nálega 60.000 manns á atvinnulífsskrá og getur ekki gengið upp til lengdar. Finnst þér vera skilningur á þessu ástandi hjá verkalýðshreyfingunni? Skilningurinn mætti vera meiri. Ég held að skilningurinn sé mjög ríkur á meðal allra landsmanna og ég vænti þess að skilningurinn muni aukast eftir því sem líður á sumarið. Drífa Snædal, formaður Samtaka atvinnulífsins segir að verkalýðshreyfingin mætti sína ástandinu meiri skilning. Nú eitt aðildarfélaga ASÍ að krefjast launahækkunar einmitt í þessu ástandi. Þetta rétti tíminn til þess? Já, við verðum náttúrulega sýna því líka skilning að það fólk sem núna í verkfalli að það búið að vera samningslaust í rúmlega ár og það er mjög alvarlegt að svipta launafólk þeim réttindum að fara í verkfall til að knýja á samning. Þannig að það verður að sýna því skilning. Bjarni Benediktsson og Halldór Benjamín segja að forsendur fyrir kjarasamninga gerð séu allt aðra nú en þegar lífskjarasamningurinn var gerður. Ertu sammála því? Það alveg rétt að við erum svona sem endum þetta ýmislegt í okkar samfélagi. Við höfum ekki litið svo á að það að hægja á einhverjum tillögum sem hafa verið, sem voru í yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar í lífskjarasamningunum. Það ekki tilefni til þess. En auðvitað eru við sem samfélagi endumati á alls konar. Við erum í endumati á því hvernig við eigum að opna okkar ríkissjóði og í hvað við eigum að setja það. Það greinilegt að peningarnir eru til þess að forgangsraða í stóru verkefni. Eitt vil ég segja að það er náttúrulega við erum að fá fréttir af því núna að fyrirtækir að greiða sér út mikinn arð og nýta sameiginlega sjóði okkar til að halda sér gangandi. Það verður ekki til þess að launafólk sé til í að taka einhverja skerðingar eða slá af einhverjum kröfum í kjarasamningsgerð í framtíðinni ef þetta verður niðurstaðan. Örstutt að lokum, Drífa, formaður SA segir að viðræðurnar tengda lífskjarasamningunum í haust muni snúast að standa vörð störfin í landinu. Það líka ykkar útgangspunktur? Þetta mun snúast það að standa vörð afkomu fólks. Það að sjálfsögðu okkar útgangspunktur og við munum kynna okkar áherslur næstur hvernig á að viðhalda störfum og hvernig á að viðhalda sérstaklega afkomu fólks segja söguna hvernig við munum komast upp úr þessari kreppu. Takk fyrir það, Drífa Snædal. Takk. Áformum ríkisins að selja hluti sína í bönkunum hefur verið slegið á frest vegna efnahagsástandsins í kjölfar koronufaraldursins. Fjármálaráðuneytið telur ekki raunhæft að selja banka í augnablikinu. Bankasýslan lagði til í september að fjórðungshlutur Íslandsbanka verði seldur í útboði eða alltaf 100% hlutur með uppboðsleið og í lok janúar sagðist Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra vonast til þess að hægt verði að hefja söluferli á þessu kjörtímabili. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar segir að ríkisstjórnin vilji leita leiða til að draga úr eignarhaldi ríkisins á fjármálafyrirtækjum. Íslenska ríkið á Íslandsbanka að öllu leiti og rúmlega 98% hlut í Landsbankanum. Samkvæmt upplýsingum frá fjármálaráðuneytinu hefur áformum sölu Íslandsbanka nú verið frestað. Sala banka sé ekki raunhæfi í augnablikinu vegna efnahagslegra aðstæðna hér og alþjóðavettvangi. Stemt hafði verið að því að nýta hluta sölu andverðis Íslandsbanka til að fjármagna stóran hluta af samgöngu sáttmála höfuðborgarsvæðisins sem fjárfesting upp á 120 milljarða á næstu 15 árum líkt og fjármálaráðherra kom inn á Alþingi í gær þegar að mælti fyrir frumvarpi stofnun opinbers hlutafélags borgarlínu og samgöngu framkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu. Helmingur þeirra upphæðir áttu að koma frá ríki og sveitafélögum en hinn helmingin áttu að fjármagna með notendagjöldum eða eins og fjármálaráðherra hefur talað fyrir með sölu Íslandsbanka. Mannréttindasamtök segja það alvarlega aðför að fjölmiðlafrelsi að skipa einni vinsælustu sjónvarpsstöð Filippseyja að hætta útsendingum. Rodrigo Duterte, forseta Filippseyja, hefur verið í nöp við stöðina árum saman. ABS-CBN Corporation Channel 2 In the service of the Filipino. Now signing off. ABS-CBN ein vinsælasta fjölmiðlasamsteypa Filippseyja. Fyrir 25 árum fekk hún sjónvarpsútsendingaleyfi sem rann út á mánudag og var henni skipað að hætta útsendingu í gær. Hindi po binigay ng National Telecommunications Commission
ang lisensya para sa patuloy na paglilingkod ng ABS-CBN. Kaya mawawala na po sa ere ang ating ABS-CBN. Ginawa na po namin ang lahat ng requirement para sa renewal at wala rin po kaming nilabag na batas. Sagði forstjórinn í ávarpi rétt áður en sjónvarpsgjáir landsmanna urðu svartir. Það þingið sem þarf að samþykkja að endurnýja leyfið. Stjórnarandstöðu þingmenn segjast ætla komast til botns í málinu enda grafið það undan baráttunni gegn COVID-19 sem hefur orðið yfir 600 að bana á Filippseyjum. Undir þetta taka mótmælendur sem söfnuðust saman við höfuðstöðvar ABS-CBN í gær. Nakikita po natin na ito ay inaharap natin ngayon ang pinakamalubhang pandemya sa huling siglo. So hindi ito ang panahon upang supilin ang karapatan sa pamamahayag. Mannréttinda samtök segja þetta alvarlega og svívirðilega aðför að fjölmiðlafrelsi. Rodrigo Duterte, forseti Filippseyja, hefur átt í miklum deilum við fjölmiðlinn. The reality is that this is a politically motivated attack on media freedom by President Rodrigo Duterte. He has not liked the ABS-CBN's coverage of his administration from the very beginning, and he has publicly threatened to shut them down, and now he's seeing that through. Hóteleigandi Mývatnssveit horfir nú fram á nær allar bókanir sumarsins hverfa og við blasir 90% samdráttur tekna. Áætlað að Skútustaðahreppur tapi alltaf fjórðungi tekna ársins og ferðaþjónustan þar undirbýr erfitt sumar án erlendra ferðamanna. Það kom á bilinu 5-600.000 ferðamenn í Mývatnssveit yfir aðalferðamannatíman frá maí og fram í október. Þegar ljóst að aðeins brot af þessum fjölda mun skýra sér hingað í sumar. Þannig að höggið hjá okkur gríðarlegt og svona miða við verstu sviðsmyndina sem að stefnum bara í að rætist að þá gæti tekjufall sveitafélagsins verið á bilinu 20-25% á þessu ári. Sama áætlun gerir ráð fyrir því að 150-200 stöðugildi geti tapast í þessu 500 manna sveitarfélagi. Ekki vitað til þess að fyrirtæki hyggist alfarið hætta starfsemi en einhver verða lokuð næstu mánuði. Þannig verða tvö af stærstu hótelunum ekkert opin í sumar, önnur hafa ákveðið að opna í byrjun júní og margir eru enn að meta framhaldið. Við ætlum að reyna að byrja svona í byrjun júní og þá með einhvers konar takmarkað opnun. En að nýta fólkið okkar og sjá hvort að einhver kom inn. Og flesta bókanir fyrir sumarið séu að hverfa og gott ef þau náu 10% af áætluðum tekjum. Margir notuðu veturinn til endurbóta og voru nýbúnar að opna þegar faraldurinn braust út. Þannig að tekjufallið gríðarlega mikið og við sjáum fram á að það verður mjög mikið allt þetta ár. Og tekjurnir í sumar verða helsta viðskiptum við íslenska ferðamenn. Þetta þetta frábær tími til að heimsækja Mývatnssveit. Það hérna verða fáir erlendir á ferli, held að það sé fyrirsjáanlegt og þar leiðandi ætlum við að hvetja Íslendingana til að koma og við ætlum að leggja ykkur fram við að taka bara mjög vel á móti þeim. Og vonandi bara fer fólk að meta það í rauninni meira hvað við höfum svona nálægt okkur. Svo aðalmálið bara að það að vera til staðar ef það kemur sól og gott veður, þá erum við hérna. Saksóknari Innsbruck hefur fengið afhenta 1000 blaðsina skýrslu frá lögreglunni viðbragð yfirvalda í Tírol vegna grunns kórónuveiru smit á skíðasvæði Ísl í byrjun mars. Íslensk yfirvöld létu Austurríki vita að grunur væri smit þar löngu áður en gripið var til aðgerða og eru mörg hundruð smit rakin til Ísl. Engar upplýsingar hafa komið fram hvað í skýrslunni en fjölmiðlar telja niðurstaðan sé að yfirvöld og rekstarar aðilar hafi brugðist seint og illa við þeim upplýsingum sem þeir fengu. Da wird es bei uns geprüft und gelesen und dann werden wir entscheiden, ob es noch Nacherhebungen braucht, ob wir noch weitere Informationen brauchen, um dann entscheiden zu können, ob und wie das Ermittlungsverfahren weiterzuführen ist. Ich will sehen, wo ist etwas gut gelaufen, wo ist etwas weniger gut gelaufen, wo gibt es Unterschiede zwischen den Bezirkshauptmannschaften, damit wir hier eine klare und tiefgreifende Analyse haben. Ich glaube, das ist der richtige Zugang, dass unabhängige Expertinnen und Experten hier einen Bericht erstatten, wo sich dann alle ein Bild machen können, wie alles abgelaufen ist. Þakið á stærsta íþróttamannvirki Austurlands að ryðga í sundur þótt húsið sé aðeins 14 ára gamalt. Kostnaður vegna viðgerða geti numið alltaf 300 milljónum króna.
Fjarðabyggðarhöllin var tekin í notkun árið 2006 og 9000 fermetrar. Fjarðabyggð í miðjum klíðum að skipta út gervigrasinu í höllinni sem var komið til ára sinna og óhæft að mati KSI. Þakið stærra vandamál og sumstaðar eru komin á það gött. Það þetta rið sem kemur vegna þess að járnið hafði ekki þá skildu kosti sem það átti að hafa. Þannig að við þurfum að skoða bara hvað við viljum gera, við getum farið auðveldari leið eða við getum líka farið stærri leið og reynda að klæða höllina. Þannig hún haldi hita. Ódýrari leiðin myndi fela í sér viðgerðir á skemmdum og að mála þakið. Það myndi kosta 90 milljónir. Dýrari leiðin því að klæða þakið og einangra. Það myndi kosta þrefalt meira eða 250 til 300 milljónir. Hvað gerist hérna ef ekkert það gert? Það færi bara að leka, það færi það ekki að leka, það ekki annað sem gerist. Bara regnin. Á sveitarfélagið ekki neina kröfu á þá sem að seldi ykkur þessa byggingu? Við höfum ekki skoðað sérstaklega en ég held að þeir aðila sem að byggðu þetta séu ekki til staða lengur. Þannig að held að séu svo sem ekki dánirna að sækja. Fjarðabyggðarhöllin óeinangrað stálgrindarhús og virðist drekka í sig kulda. Með því að klæða þakið og einangra yrði hægt að slá tvær flugur í einu höggi. Við gætum sem sagt leist þetta með gallan í þakinu og síðan þann kulda sem hérna í höllinni sem gerir það verkum að á sumrin til dæmis sem mun kaldara hérna inn úti. Þetta verður kallað oft fristikistan. Ef við myndum klæða það þá myndum við losa það vandamál. Heilsu og hvatningarátakið hjólaði í vinnuna hófst í morgun í 18. sinn. Það stendur að vandi yfir í 3 vikur og á þeim tíma eru landsmenn hvattir til að hreyfa sig og nýta heilsusamlegar og umhverfisvænar samgöngur með því að hjóla, ganga eða nota annan virkan ferðamáta. Forseti ISI, landlæknir, ráðherrar og borgarstjóri voru meðal þeirra sem hjóluðu saman fyrsta spölin í Laugardal í Reykjavík. Allar upplýsingar verkefnið að finna á vefsíðunni hjólaðivinnuna.is. Og þá að veðri. Á morgun verður hæg vestlæg átt í fyrramálið en snýst smám saman í norðanátt með kólnandi veðri og slyddu jeljum norðaustan til annað kvöld og næturfrost í öllum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir í kvöld. Íslensk fótboltalið geta byrjað að spila æfingaleiki frá með 25. maí og Angela Merkel, kanslari Þýskalands, hefur gefið grænt ljós á að keppni í úrvalsdeild karla þar í landi megi hefjast í þessum mánuði. Landsliðsmaðurinn Ómar Ingi Magnússon vonast til þess að Álaborg haldi deildameistratitlinum í úrvalsdeild karla í handbolta en upplausnir í danska handboltanum vegna COVID-19. Eins og þá eitthvað pása á þessu. Og handboltaliðin á Akureyri, Káa og Káa Þór fengu góðan liðstyrk í dag. Og þá skulum við fara yfir helstu fréttir þessa fréttatíma. 102 ára kona í Bolungarvík hefur náð sér af COVID-19, sigrast á berklum tvisvar, lifað af tvær heimstyrjaldir auk þess sem hún slapp við spænsku veikina. Hún losnaði úr sóttkví í dag og fékk að hitta barnabarn sitt í fyrsta skipti í 2 mánuði. Sóttvarnalæknir ætlar að flýta því að aflétta samkomutakmörkunum. 25. maí má opna líkamsræktarstöðvar, fjöldi þeirra sem koma saman verður hækkaður í minnst 100 og 2 metra reglan að mestu aflögð. Formaður samtaka atvinnulífsins segir allt annað svigrúm til staða nú en við gerð lífskjarasamningsins. Verkalýðshreyfingin mætti sína meiri skilning á ástandinu. Standa þurfi vörð störf. Einnig stærstu sjónvarstöð Filippseyja var skipað að hætta útsendingum í gær. Stöðin hefur verið gagnrýnin í garð stjórnvalda þar í landi. Mannréttindasamtök segja málið aðför að fjölmiðlafrelsi. Mikið tekjufall blasir við í ferðaþjónustu í Mývatnssveit og vonir eru helst bundnar við íslenska ferðamenn í sumar. Spáðir 30% atvinnuleysi í Skútustaðahreppi í maí. Þessum fréttatíma lokið. Komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.